ehi ragazzi ciao da nicchè bentornati qua su far cry primal allora ragazzi ci troviamo nel nostro villaggio base vorrei vedere ragazzi se qui possiamo fare qualche aggiornamento vediamo se posso aggiornare qualche capanna c'hai cica c'hai cica no salve salve comunque c'è una missione niente pelle di cervo non ce l'ho vediamo un po che cosa abbiamo qua dai andiamo un po a vedere chi e cosa ci farà fare ancora non è a questa o questa è la cacciatrice ma c'è la voce maschile mamma mia dove siamo da amici si è bruciata a no ti ha tagliato un lupo grande orso a me niente al massimo un po di fuoco è bella di bambino si ti canciam guard guardu haf ciu guari è per questo ti sei fatta becca asca watta haf ciu gua sancia ma gis qua co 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 ma gis qua russi usci a lasci o a cima ci sai un matti parti in accia masca quanta vado ma sai che ti stanno accade i capelli davanti era giusto ma che è successo giusto ma avvisarla cos'è sto sto scusa caccia alla tigre dei denti di sangue doma la tigre dei denti di sangue a se faccio sta cosa posso domare la tigre dei denti di sangue se no e allora ci devo andare andiamo è difficile la matando qua cosa facile quando le vedi mai andiamo a cominciamo a facci sta sta camminata ci dirigiamo alla missione difficile così posso a proposito l'esca ce ne ho di una esca in più schifo non dovrebbe farci mai quindi ci stiamo dirigendo no devo seguire un momento c'è una strada apposta non è di quei più avanti ok seguiamo quindi questo questa stradina di campagna vabbè dai tanto qua i nemici non saranno difficili no siamo all'inizio o mio dio quanto mi trovo in alto spero di non cadere perché mi faccio male ecco va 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 che mi ammazzo oh mio dio che è valle fadasi andiamo vai voglio vedere cosa c'è qua dentro Ok magari troviamo una scorciatoia Che ne so Oh mio dio Ho fatto arrabbiare il cagnolo Vieni qua brutto cagnolino Dove sei Vabbè va Mi pare che devo andare per di qua no Vai Tant'è buono Andiamo Manca poco e siamo arrivati al luogo della missione C'è una caccia del maestro nelle vicinanze E io lì sto andando Caccia del maestro Sarà veramente difficile riuscire ad ammazzare questa belva Ah dove cacchio è oh Se mi tocca fare tutto sto zig zag Mi sembra ragazzi quasi di essere su Skyrim Lì quando andavo dei barba grigia Guarda non c'è tanta differenza Guarda quanti zig zag Mi tocca fa Oh almeno questo me lo posso evitare Va Una bella scalata e arrivo Esplora la caverna Nick Dai Forza che ci chiama a belva dei denti di tigre a sangue Insomma è una tigre che deve aver mangiato una bistecca a sangue E quindi Ok deve essere parecchio lontana sta tigre Perché c'è parecchia strada da dover percorrere Oh mio dio Mi sto cagando sotto ho paura Diciamo che Le tigre dei denti a sciabola O di sangue Insomma qualsiasi tigre sia Mi fa paura Oddio Già ho capito perché mi tocca scendere Perché qua ci sono cavolamare Oh yeah Do cacchio sta sta tigre Oh C'è un appuntamento Pensavo dico c'è un appuntamento Oh è bello Taccato Io dico che tu muori Ma ciao Sì come no Adesso mi tocca pure Eh tu per casa hai vista la belva Sfrutta gli indizi per trovare la tigre Che capirai Segue la striscia di sangue Cosa? Sì no Se vieni ucciso Le ferite inflitte alle grandi belve Durano fino al tuo prossimo tentativo di caccia Che cacchio vuol dire Che ci posso provare tutte le volte che voglio Ecco guarda questo non mi dispiace Boh Andiamo va Sfrutta gli indizi Basta seguire la scia di sangue A sinistra Campo del sentiero Oh deve essere parecchio vicina Oh non mi fa cacassotto Tu Esamina la zona Oh bellezio Sei morto Ma da che parte Della mappa ci troviamo Non è che ci siamo allontanati Poi tanti Tanto da là E però questa è una zona Proprio Che non conoscevo minimamente Ho anche la sensazione Che qua Ci stanno pure tizi cattivi Non lo so il perché A me tutte sti cosi qua di fuoco Non mi stanno a piacere Oh meno male Boom Yep Ci siamo E' piuttosto evidente Che questa belva Si trova qua Ma qua dove? Ah è scesa Oh cacchio Sapevo che non ero da solo Se vede una cippa Cacchio è Ma tu guarda quanta strada Mi tocca fa per trovare Sta belva Ma poi sta belva Perché non mi ha attaccato Facevamo prima Piuttosto che mi tocca Andar dietro ai morti Cioè mentre io Inseguo sta tigre Sta tigre Tranquillamente Ammazzo tutti i tizi Che gli piace Cioè Cioè sta tigre ammazza Nel giro di un secondo Perché io gli vado dietro E lei subito subito Si da da fare No Ah la tigre Do stai Oddio Da qua Da che parte Ah beh dai Tanto si è capito Nella minimappa Si vede Dove Dove devo guardare Esamina le prove Però sarà malata Ehm momento Ma perché me ne segna due Ci stanno due punti Sulla mappa Non uno Che chi va di Difficile Difficile Doma Ah no Speciale Obiettivo attuale Obiettivo Cioè doppia scelta Cioè l'imbarazzo Dalla scelta Insomma Sento gente urlare Ok dovrei Oh ci siamo Esamina la zona Io non dravo Un bel niente Aspetta Cacchio Cacchio Io ho dato Quattro Quattro menate In testa Quattro menate In testa E non crepa Figurati con la tigre Dei denta sciabola Gli faccio Gli faccio Gli faccio il solletico Io chiedo scusa Ma mi pare assurdo No Ah comunque A proposito Visto Me ne sto a ricordare Un po' tardi Un momento Creazione Vediamo se possiamo Potenziare Ecco guarda Oh se possiamo Fa qualche Potenziamento A voglia Ce n'erano Potenziamenti Vabbè Questo Non mi interessa No Uno Punto Abilità Subisci Meno danni Quando Cadi da grande Ok Ok Quindi Oh Mo si Ci siamo Adesso C'ho Ecco Mo le armi Sono più potenti Così il tasso Almeno con un colpo Dovrebbe morire Diamo un po' di legna Per le eventuali Frecce Da dover creare Ok Sfrutta Gli indizi Per trovare Sta Belva Cos'è Trappole Quando si accaccia Di una grande Beva Vedai dei punti Sulla tua mappa Dove puoi piazzare Delle trappole Avvicini da un punto E usa le risorse Una trappole Grande beve Che fanno scattare La trappole E mancano ferite O immobilizzate Per un breve periodo Oh yeah E parte qui La caccia Alla Belva Wow Oh non essere così cattivo Guardalo Eh insomma Con due tre colpi Non si è fatto Un gran che sto tasso Questi sono tassi Tantan Winjabagwai Mashasar Ganni Ubi Mamma mia Mi sta facendo esplorare Tutta la mappa Sta benedetta Tigre Ma da quant'è Che vado in giro Raga Ho perso pure Cos'è sto coso Scusa Trappola Un'altra qua Sì ma dove cacchio Devo andare Mi sta facendo Esplorare Veramente Tutta l'isola Sta benedetta Tigre Ok Bisogna proprio Ammettere Bisogna Non ti sto a capire Compa Che sta a dire Parla col cacciatore Tantan Winjabagwai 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 Ho Cospa Ma Trova letto Riposa Fino Prossima notte Questo è un letto Non mi pare Ropio Un letto Un momento Dove cacchio Trova il letto Ah eccolo qua Riposa Fino al crepuscolo Avante Facciamo Oddio sta pisciando Scusate la parola Ma stava facendo La pipì Il lupo Incredibile Incredibile Ma vero Si stava liberando La vescica Detto in modo Più educato Chiedo scusa Per la violenza Usata Dalle mie parole Prepara Delle trappole Perché quelle che ho preparato Prima facevano schifo Mamma c'è Mamma c'è Prepara Delle trappole A me mi dice A testa Che è la miglior Trappole Mi dì Io credo Che qua L'unica buona Preta Sono io Non le trappole Cacchio Sento qualche animale Grosso Pericoloso Dov'è Oh eccola E' al villaggio What Porca Io pensavo Che era il mio lupo Mi serve Un carro Armato Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Oh mio dio Sta tornando Sta tornando Arriva Idda Oh cacchio Corri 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 Marunno No Ma perché Ce l'ha solo Con me Perché non Se la piglio Un po' Anche col cacchio De cane Là Con lupo E' possibile Che l'intelligenza Di questi animali Se la pigliano Sempre con me Perché non Si arrabbiano Mai con quelli Che gli vanno Dietro Devo inseguire Dove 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 Inseguila Fino Alla Suotana Pare Miracolo Aspettaci Cara Non Attaccare Non Attaccare Mamma mia Ragà A me Mi da fastidio Che L'intelligenza Di questi animali Intelligenza Che attaccano Sempre a me Mai Che magari Attaccano Qualcun altro Insomma Comunque Ce l'abbiamo All'incirca Fatta Ma non è finita Mi sa Che sta tigre Abita A 40 chilometri Da qua Gli stiamo andando Dietro Da mezz'ora Mi sa Che sei Scavolato Mi sa Che non gli piace La gente Che gli va Dietro Mamma mia Corri Ma Non fatemi Dire cose Brutte Oh Ce l'ha Sempre con me Ma Mizzica C'hai Dietro Una cacchio De lupo Mangia Da lui No Copita Tigre Dai denti Di cacca Dai Che sta Crepa Dai Che sta Pe Crepa Oh C'è C'è Rucco L'arma Negia Vi è gioca Nascondino Stiamo Stiamo giocando Stiamo giocando A nascondino Evitato Credo di aver finito il cibo Non lo so Non ne so sicuro Crepa Pezzi Disgraziata Doma La tigre Come faccio A domarla Scusa Mamma mia Ora ti deve stare Buona Perché mi sono rotto Di stati dietro Micio Micio Mi ha fatto urlare Veramente Non ti dico Quando Bello Micetto Credo che Io credo che Mi ha fatto finire Pure il cibo Il cibo Ce l'ho Ok Pensavo che non Mi esecurava più Però Mamma mia Ma quanto sei Cattiva Quindi mo Nelle belve C'ho La tigre Dei denti Serraio Che cacchio È sto archivio Oh bene Abbiamo un bel animale Azione club Completata E vai Sì Mi sta a fan pazzicco A sto menù Insomma Alla fine Dopo tutta questa Bella camminata Dove diamine Mi trovo Io pensavo Di aver esplorato Mezzo mondo Abbiamo camminato Così tanto Che ero convinto Di aver esplorato Tantissimo Invece Beh però Dai me ne ha fatto fa Di camminata Non è che non Me ne ha fatto fa Mamma mia Ragazzi Va bene Dai Ci fermiamo Per il momento Qui Nel prossimo gameplay Vedremo di provare In combattimento Questa tigre E se non E se non li ammazzi Perché a me Mi massacro Io t'ammazzo Hai capito Anche se non ci riuscirò mai Ad ammazzarti Ma è per dire Vabbè ragazzi Dai Quindi Che cacchio è Oh Piggalo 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 Dai che vogliamo Vederlo Oramai Vai Piggalo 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 Dai Mangiatolo Mangiatolo Ecco Vedi Mamma mia Un colpo Un colpo L'ha ammazzato Mi fa piacere Va Ok ragazzi Quindi vi stavo a dire Io vi saluto Ci si becca presto In un prossimo gameplay Ciao ragazzi